W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Amen. Kněz, buď z wami. A z Twoim duchom. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi ostatni, połszym w naszym biskupstwie knieży niezwuczena, nekak spodziuna cichota. Farski dwór w Koszticach niedzielu bez auto, gdyśmy to dożywili. Kemże se neswiecza z osadu, tu w cyrkwi. Cyrkwi chce z tutej naprawu pomhać, możny szkit przed natykliwej korosczu twarić. Przy obrazowce abo żołmie rozwosa zgromadzeni prosimy Boha naszego knieza dowierliwe, zoby nad nami opokazał swoją smilność. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, A wam wszystkim, co sobie zwycił, myślą, rzeczą, jednego, a dobre zdanie. Moja wina, moja wielka wina, dobra proszę, zgłośnu stań knieżu Marii, przyjaciół a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, kniezy naszym Bogu. Smij se nad nami všehomocny a miłościwy Boże, a spuszczuj się nam rychy do wieczna z do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy se. Boże, żołosz je miłości a dobroty, se nas pouczył, jak z bosczeniem, modleniem a szczedrością so hodza nasze rychy uhojić. Lej mile na nas, kociż so swoich słabostczą uznawamy, gdyż nas wiadomie tłuczy. Twoja miłość niech nas zas a zas zbieha, tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż je z Tobą Duchom Świętym żywa a kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Exodus. We wonych dniach był lud laczny za wodu. Tohodla przeciwo Mojzes i morkotaše a rečeše: K czemu sy nas egiptovski wujet? Kiba zobychmy my, nasze dzieci a nasz skut, zlačno tu zajinali? Tuż wołaše Mojzes k Jahwe: Što dobił z tutym ludom czynić? Mało pobrachuje a skamienuje mnie. Jahwe wotmówi Mojzesi: Dzi przed ludom. Zmi niekotrych starszych Izraela sobu, a ki, z kotrymś sy woniel bił. Zmi do swojej ruki a dzi. Ja stupiu so przed tobu tam na skawu przy Horebie. Bi potom woskawu, woda z niego pobieži, a lud może pić. Mojzes tak przed starszymi Izraela zczyni. Mianowaše miestno Masa a Meriba, dokiż su se tam Izraeliča wadzili, a Jahwu spytowali prajo: Jahwe, je mjez nami abo nic? Słyszeliśmy Słowo Boże. Číslo 327, prvňu a druhú štučku.
Słyszymy czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romianian. Bracia a sotry, wosprawnjeni z wiery sme z Bohom pokoju živi, przez naszego knieza Jezu Chrysta. Przez wieru do Niego, że mamy przystup k tej miłości, kotry stejmy, a chwalimy so z nadzieją na Bożu krasność. Nadzieja pak nie hańbia, przecież Boża lubość się wulata do naszych wutrobów, przez Świętego Ducha nam datego. Chrystus je, gdyż byśmy słabi, jeszcze w prawym czasu za grzeszników umrzył. Za sprawnego, gdzie ledma sztu umiera. Za dobroczela so znacznych tu zważy umrzeć. Bo pokazuje pak swoją lubość k nam z tym, że Chrystus za nas umrzył, gdyż byśmy jeszcze grzesznicy. Słyszeliśmy Słowo Boże. Chwała Tobie, Chryście, Aloha pomożnika. Chwała Tobie, Chryście, Aloha pomożnika. Knieże, Ty se zbożnik świata, daj mi żywą wodę, zabych i żalaczny nie był. Chwała Tobie, Chryście, Aloha pomożnika. Kniez Bóg z wami. Słowa Świętego Czynia po Janu. W wolnym czasu przyjdzie Jezus samarytyjskiemu miastu, któreż ryka Sychar, blisko toho pola, któreż Jakub swojemu synu Józefie dał. Tam byše Jakubowa studnia. Jezus so mučne spuča przy studni sydny. Było około 6 godziny. Samarytyjska żona przyjdzie wodę czerpać. Jezus jej prawi, daj mi pić. Jo wuczonicy bychu menicy do miasta odeszli, zabychu jedzie nakupili. Tu prawi jemu Samarytanka, što? Ty, Žido, žada se pića od mnie Samarytanki? Jezus odmówi a rekne jej, gdyby ty dar Boży znała, a to, kotryż ci prawi, daj mi pić, to by jeho prosiła, a on by ci żywą wodę dał. Ona jemu odmówi, knieże, nimasz ani czerpaka, a studnia je huboka, wodka by to żywą wodę miał. Si ty větší, hač náš vůdc Jakub, kýž je nám tuto studně dal a je sám z něj pil, a jeho synojo a jeho skut. Jezus je odmluví, kojže kýž pije tule vodu, bude znova lačný. Štuž však se napije vody, kotruž ja jemu dam, nebude lačný na věky. Ale voda, kotruž ja dam, bude v ním žurvo vody, która so žurli do wiecznego żywienia. Ona prawi jemu, knieże, daj mi tu wodę, co bych laczna nie była, a sem nie chodziła czerpać. Knieże, widzę, że si ty profet. Nasi wódcowie są se na tutej hory kłonili, a wy prawicie, że je w Jeruzalemie miestno, gdzieś mamy so kłonić. Jezus je prawi, wir mi, żona, chodzi na co bliżej, gdyż nie będziecie so ani na tutej horie, ani w Jeruzalemie wódcy kłonić. Wy so kłonicie tomu, sztoż nie znajecie,
My sa kłonimy tomu, štož znajemy. Przeto jest zbożność pokadża ze Żydów. Ale przykadża hodzina hiżotuje, so budzia so prawi modlerjo wódcy kłonić w duchu a prawdzie. Przeto jest też wódz takich pyta, kot sich buchu so tak jemu kłonili. Bo je duch, a kot si so kłonia, maja so kłonić w duchu a prawdzie. Żona jemu prawi, wiem, zo przyjdzie Mesijas, toryka Chrystus, gdyż tun przyjdzie poby nam wszystko. Jezus je prawi, ja to sim, kiż z tobu ryczu. Z wono miasta pak wierjachu mnozy Samaritanojo do niego na swoją żonę. Gdyż nic Samaritanojo k niemu przyjdziachu, proszachu jo, żeby pola nich wostał. A on wosta tam 2 dni. A wiele jace z nich je do niego wiriło jeho słowadla. A żony oni prawichu, nic twoje rycze dla wirimy, przetoż sami sme słyszeli, a wiemy, że je tutun zawierno zbożnik świata. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi młodostni, lubi bratca a sotry w kniezu, lubi wosadni, lubi připosłucharjo przy radiu Serbskiego rozgłosa, lubi přiladowarjo na YouTube. Żadość je tu chwilu woprawdzie naczasne zaprzyjecze. Ewangelii rozprawia o żadości żony przy Jakubowej studni. Jako so wczera powieść rozniese, zo su w biskupstwie dreżone mišno wotnitka, wszystkie Boże mszy a zetkania hacz na dalsze odprajene, so mnozy praszachu, je to możno? A jak możu mojej żadości za Bożym mszu odpowiedzieć? Dżęca dari so nam techniskie rozrysanie, kotreż nam zmożni domiacem w obłuku dre, a tola jako wasada przy wołtariu so zromadzić. Sym jara dżakony za to. Zapłać bo serbskiemu rozgłosej, a zapłać bo SAEK Budyszin. Šo wokoło nas je tučasnie nevšedne. Nevšedne je toho runia zetkanie Jezusa ze żonu tam przy Jakubowej studni, kotreż w Ewangeliu tuteje cečeje postnie niedziele tematizuje praszenie za człowieczymi żadosćemi. Nam so odkryje, zetkanie nie je planowane. Dożywimy, Jezus zabierze inicjativu, to reka, wun chce tute zetkanie. Dopominamy so na słowa świętego Jana z Krzyża, kotryż pisa, prede hišće hać człowiek so za Bohom prasza, pyta bo człowieka. Jezus je wierny Bo, wierny człowiek. Dżęca zonimy, wun widzi szansu żonu wieszcz, a wun tutu szansu wužije. Jezus prasza so za niczym bezwuzacznie za żywienie trybnym, wun prasza so za wodu. Znano by się mógł sam wodu zać, ale nie wun prasza so żonu przy studni. Tak nastanie kontakt. Jezus wie o niespokojenej żadości człowieka. Wun wie, że też przedpisy żydowskiej nabożiny tutu żadość wopknieżyć nie może. Tohodla ryczy wun o żywym żole, kotreż nigdy nie usaknie. Wszako każdy wie, też gdyż laczno tu napohimy. Przeco znowa je człowiek laczny.
Hižo z tym, zo Jezus żonie wo żywym żole powiada, zbudzi wun w niej znowa łuboku żadość. Znajemy to z naszego siedmego dnia, gdyż niech tu nieszto słodne je przed naszymi oczymi, to so nam toho runia chce. Żona nie żada pak za niczym banalnym, ona chce żywe żółwo. Jezus odkryje jej, štož chce žiwe żółwo, dyrbi sobie samomu naprzeczo wiernościwy być. Chceš-li sebe namakać, dyrbisz cyle ze siebie hić. Chceš-li wiernie żywy być, dyrbisz zwolniwy być umryć. Żona prawi Jezusej, widzu, zo sy ty jeden profet. Wieso ona poznaje, zo je Jezus hinaši, hacz wszyscy je znaczy profecza, a tola zabierają praszenie, što może wun mi dać. Wun skiczy jej patrza w duchu a wierności. Wun wuči ju, zo je wun sam puć k prawdzie. Przez niego poznaje świętego, w którym sznadałku wun jedna, Boha. Wučomnice so dziwaja, że je to runie jedna samarytiska żona, która się otworena za Jezusowe słowa, a za zetkanie z nim. Oni dożywia, tuta żona ryczy otworenie wo jeje dożywieniach, a ona ryczy ze zapalom. To je pokazka na to, że zetkanie z Bohom nigdy nie może być bez uskutka, sztuż z nim so zetka je napełniony, lubowacy. Wone mi šo praju, što jestem činila, rekne žona. Prawda Jezusowych słów pak ju nie rani, uswobodzi ju. Prawda spokoja lacznotu. Uczomnicy Jezusa nie rozumia. Nie zaprzymnu otworeność, nie wierzyły żonie naprzeczo, ani rozmów z niej. My wiemy, Jezus pokazał w swoim jednaniu uniwersalność swojego poselstwa. My to wszystko słyszymy, što Jezus ryczy a wuči, a spytamy się uwiadomić woznam Jeho słów. Tola też nam, gdzie so, kajż uczomnikam, najhustšiszo liedyż to rozumimy. Dżęca so nam przez Ewangelii pokaza, kajke wużadanie za nas pustny czas je. Na jednej stronie przeproszenie, co radykalnie nakazać, wirę odpowiadować. Na tamnej stronie przeproszenie k nakazaniu lubości a kreatywności, štož oznamienia zetkanie z nim pytać a akceptować, tyż, gdyż na nieuszedne właśnie, kajż nitko, każdy sam za siebie doma. Hej, a mamy skończnie toho runia akceptować, że może Boży Duch też ludziom skutkować, od których nie byśmy to oczekowali. A że on nie jest nam spoznajomny, a je tola eksistentny. Mister Eckart, srednjowiekovski wučenc pravi, štož Boha ma, tomu je on svetlo veľším, přetož všetko svodí za Bohom, a na všem stvorenym je stvoriteľ sam poznajomny. Bo niech nas všetkých żonuje na tutej niedzieli. Niech je do nas zapołożona zwolniwość k słuchaniu. Niech przez nas druzy nazornieja pomoc do żywienia. Amen. Przychodnej čísle 190 a 326.
Bożo, przez swojego Syna se nas powołał k poznaczu prawdy. Tebie prosimy. Daj nam si obkować češćonož przed kujžym żywieniem. Prosimy Cię, usłysz nas. Spošť ľudám zemje zvolnivošk správnosti a mesobnej ľubosti. Prosimy Cię, usłysz nas. Syln w tutych dniach lekarju a medicinski personal w koroniach a lekarskich praksach. Prosimy Cię, usłysz nas. Budź bliski wiadomostnikam, kotrzy spytaja za możnościami dalszym natykowaniam wobarać a hojenskie sredki wuwiwać. Prosimy Cię, usłysz nas. Skruć nam wieru a przyspory nadzieju, zo bychmy tu kwinu krizu przetrali. Prosimy Cię, usłysz nas. Zbudź naszych zemrytych k wiecznemu żywieniu. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, Twoje słowo pomaga nam się orientować a prawie rozsudzić. Za to so Ci dziękujemy a Tebe chwalimy, ki se żywa a kralujesz lubości nitk a na wieki. Amen. Modlcie so šice, zoby so moja vaš vopor spodobal Bohu všeomocnému Otci. Dnes nech život Возьми вопор свою руку, на честь a slávu svojho mena, našemu spomoženiu a celé svoje sväté cirkve. Smilny Bożo, z tutym woporom ujednany spuszcz nam nasze rychy, a daj nam moc, zobychmy też my swoim bliższym wodawali. Przez Chrystusa naszego Knieza. Niech budź z wami. A z Twoim duchom Pozbieńmy utroby. mamy je przed Kniezą. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Hudny a sprawny to je. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne,
Zosoči stajnie, aż udzie dziękujemy, Knieże Światy, Wódce, Wszechomocny, Wieczny Bożo. Przetoż Ty chcesz, zobychmy soci pokucze odziakowali, nasze ryszne nakilności przewinęli, a biednym pomhajo Twoją dobrociwość chowali. Toho dlacze z nieliczomnymi angelemi sławimy, Tebi chwalu śpiewają. 222, 223. Światy, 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 Ty powierzchnie od nas władczy. Woprawdźe światy sy knieże, żuło, szyje światoscze. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z Ciebie cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanu. Przez Niego, którego sy k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Poswiedź tu Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpieniu wuda, zawun klip, dżakowaše so, wamaše a podajun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was, a za mno ich przelata k odawaniu rychu. Čińcze to na mnie spominają. To je potaństwo wiery, gdyż kuli tutun kniebiemy, a z kelucha pijemy, wozywiamy Knieże Twoją śmierć, do nic nie przyjdziesz. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkiew Bożej ziemi rozbrojeną, a wudospełnił w lubości. Romadźe z naszym bamżom Franciskusom, z naszym biskupom Heinrichom a zošim duchownictwom. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, którzy są umreli w nadziei ze zrostanu. A przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza.
Smil so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku, Knieżną Mariu, ze światymi apostołami a wszymi światymi, kocy so Ci ze všich wieków podobają, zabyśmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożą wszechomocny Wódcy, jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordosność, wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuj smiemy po niej do wiry spiewać. Wódcy nasz, kiż se w niebiesach, świeć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Schiedny Chleb nasz daj nam dżęs, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Jeho prosimy. Knieży Jezusa, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy, daje po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Amen. Pokoj knieza, bądź stajny z wami. A z Twoim duchem. Niesiesz świat na wieki wsi, Jenio Boże, usmij so nad nami. Jenio Boże, Ty niesiesz świat na wieki wsi, Jenio Liczy Jenio Boże, kotryż zabiera rychy świata. Knieże, Zastupy pod moją sypu, ale ja na Państwu, a uzdrowi so moja dusza.
Číslo 570, první, druhou, šestou a sedmou. Святому Boščany volachu so naši predovnice za čas mora nimali bezvladnej sytuacji. W januarze wopominachmy 600-letną rocznicę Bractwa. Tež netko času nowej pandemii wołamy so k niemu, tutomu świętemu martrarej, a prosimy o zastupnictwo. Odčinmy się osadnik na stronie 201 a 60. 201 a 60 strona. Modlmy so zromadnie daleka. Proś za nas, Święty Boščan, zobychmy dostojni byli zlubieniu Chrystusowych. Z krasnością a czeszczu się ją skronował, a się ją postawił na skutki swojej ruku. Miłościwy Bożo, kiż wszelakim korosczam, a drugim horiam przyzwolesz, zoby nas k sprawności kupował, smij so nad nami. Twój jednorodzenny Syn je nas ze swojej drohotnej krwi umożlił. Daj nam przez Jego zasłużby, a na zastupną próstwu Świętego Boščana z Tobą ujednani wieczną radość docpiejemy. Przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Kończny kierdusz je číslo 506. Modlmy so, Knieże Bożom, iżo tu nas żymisz z niebieskim chlebom, a dawasz nam podziel na wiecznym żywieniu. Prosimy Cię pokornie, niech sobie nas pełnie rozwije bojskie żywienie, kotreśmy sakramencie dostali przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Kniez budź z wami. Niech was pożonujesz o mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju. Bogu żądaj.